Muɔ̱c ŋa kɛ tham ji̱ ram mi bi ŋal bɛrɛ cɔ. Kɛ muɔ̱cä kɛ star mi wi̱i̱ bɛrɛ. Tha̱a̱ŋ a dɔ̱ŋ cɛ bɛ raar late, nyɛn gua̱a̱k kula thuŋ ŋa̱nɛ mi cɛ bä dee ba raar. But cɛ lɛ tuɔɔk ni yɛ kɛ jɛ. So ci lɛ riil ŋän, ci ti ŋuan kä ŋän ci kɛ riil. Cɛ la nɛ saa bärɔw kɛ nɛy. Ci ti ŋuan kä ŋän ci kɛ riil. First, still a news ti ŋuan ti bä lan kɛ walɛ mɛ. Jubɛ cɛ rɛ mi ŋäc yɛn ɛ. Ci jɔɔc ɣöö nɛy tëë kɔn tëë tekɛ accusation ca kɛ lar kä court, nɛy tëë kɔn i̱ ti nak kɛ nuɔɔr ama te di pany. Ca ciötkiɛn lat, kä ca kɛ lar kä court ɛ gar. La bi wä Taban tɛ thi̱n, te Lol thi̱n, te Nas Bol Mel thi̱n, tekɛ thi̱n ɛ gar diaal kɔn ti nhɔkɛ lia̱a̱ nuɔɔrä. Second, Lol Gatkuɔth, bɛ jiɛn, bɛ wä rɛy Gaja soon. Jɛn i̱ wa lɛl ɛ demand ni rɛy Gatkuɔth, mi wee demand prepare kɛ ben demand. Jɛ kä America mɛ, cɛ wä, cɛ jal demand, cɛ wä prepare. Kä ca rɔ di moc kɛ diec, rɛy ji̱ käny thɔŋ mi, rɛy Gaja, and we waiting for the result. Okay. Mi wee wä, rɛy Gaja kɛ wä bi wee jɛ mi. Lol Gatkuɔth bɛ jiɛn, ku ci Kiir cɛ wä dhɔriɛn, cɛ campaign wä lɛl. Ta̱a̱ di pa̱ny ci duɔth ni wä bi Lol bɛ jiɛn, bɛ wä campaign, kä Maiwut, kɛnɛ Luŋ Cop, kɛ kɛn gua̱th diaal bɛ wä campaign thi̱n. Campaign ca tuɔɔk däman ni wur in cɔal, Ruey, ci Ruey Gatkuɔth cɛ campaign cɛ tuɔɔk ni Gambɛlɛ, kä rɔ bi ji̱th ni kä cɛ campaign cɛ wä nyɔk kɛ lɛn, guäth mi, piny thɔŋ mi, ja̱a̱ na kä piny kɛ yio̱w ti jakä kä Jubɛ, ti lar kɛn campaign. Kä wä Lol, bi ben ɛ Kiir. So, nɔnɔ, kɛ ti kɔ lar kɛ rɔ̱diɛn. Thaban, mi banɛ ŋa̱c kɔn nuɔrä, te na ko̱r, cuɔrɛ jɛ pär wi̱i̱, muɔ̱cɛ ŋä kɛ tham, muɔ̱cɛ ŋä kɛ tham, te na ko̱r, cuɔrɛ jɛ pär wi̱i̱, thilɛ tham ni an in duɔr kuɛ luɔdɛ ŋu kɛ muɔ̱cɛ ŋä kɛ star bä, mi tɛkɛ ram, mi muɔ̱cɛ ŋä kɛ star, muɔ̱cɛ kɛ star bä. A jɛn an dee lar yɛn ɔnɔ, ko̱r tanɛ thi̱n. Ko̱r tɛ rɛy dhɔran, ko̱r tɛ rɛy nuɔrä. Thim bä di̱i̱n bä la thi̱n, kɛ ko̱r tanɛ thi̱n. Rɛy lɔkä, cɛ rɛ mi cia nɛn kä dhɔl, ruac kɛ kä wä jiök, ŋot ɛ ba cɔl kä dhɔl na ma bo̱r, a rak mi inɔ, a ram mi näk naath, kä cɛ rɔ jiök wä, bɛ gan nuɔrä bɛ kɛ nä, bɛ gan gan kɛ bɛ kɛ nä, rɛy lɔkä. Kɛ ram wä yieth na gan gan kɛ, mi ci lɛ yieth na jɛn, kɛ ri̱c nä kɛ, kɛ ci lɛ yieth na jɛn, kɛ guɔ̱r kɛ bä. Yieth ni jɛn kɛ gaatkɛ. Ram mi ku gaatkɛ lɛ wänä. Ku guiyɛ rɔɔdɛ jɛn dɔ̱ŋ cikɛ gaatkɛ ti̱ti̱ kɛ ɣöö cikɛ dieth jɛn. Gaatkɛ ti dieth dɔ̱ŋ kɛnɛ kä yɛ kueŋ kä Nairobi kä yɛ kueŋ Khartoum kä kɛnɛ kä Jubɛ jɛ kɛl gaatkɛ dieth jɛn ma bo̱r. But jɛn mɔ li̱w kɛ ŋa nɛy tɔ̱tɔ̱ mɔ. Mɔ kɛ gatdɛ ni li̱w thi̱n ka̱n ni cɔl i̱ gat ma bo̱r mi ci li̱w rɛy gat nɔ. Guiyɛ jɛ la bi ɣöö thilɛ mushkila. But lia̱a̱ ɛ duŋ kuɔth. Thil ram ba mi lat ni nɛ ŋa mi ni nɛ mi kɛ gaat kɛ li̱w ɛ kɛ bi gaat kɛ li̱w thil ram mi di, dɔ̱ŋ tɛ gat mi kɛ gaat kɛ ma bo̱r mi bi gɔaa mi bi ma bo̱r dhɔl ɛ liŋ. Mi bi gat dhɔl bɛl ɛ liŋ. So ca dee wä nɛ gaat ma bo̱r, kɛ tɛɛr yɛ ko gaat kɛ ma bo̱r. Mi tëë mi ŋa̱c kɛ kɛn is fine, kä mi thilɛ mi ŋa̱c kɛ kɛn ca kɛ dee accuse kɛ duŋ kuan yɛn. Gat rɔ diaal bi campaign ci wur in cɔal ɛ Dɛŋ Wɛk, cɛ rɛ mi cia nɛn. Kuɔlɛ Dɛŋ Wɛk garɛ, Dɛŋ garɛ mɛ, Santino Dɛŋ Wuɔl, cɛ jiɛn cɛ wä yot. Ca naŋ yot, ca welcome. Kualɛ luɔc thok. Wur kɛl kä garɛ Pangak, garɛ Jizire, kä garɛ Paguir. Kuɛl luɔc thok. So jɛ ram mi dan yɔ ku thok, jɛ lap ni luɔc. Kä luɔc thok nuɔrä. So cia guic in video bä cia ji̱ kɛ ɣöö thilɛ mi ka̱n ɛ jiɛk kɔn i̱ diaal ila jiɛn kɛ kɛ social media. Cɛ bi lɛ bi muc ni kɛ ba muc ni kɛ play kä ŋin busy wa lät. La bi wä Santino Dɛŋ Wuɔl ca naŋ Pangak. Kɔn ji̱ Pangak kɔn bi but nɛnɛ, gal nɛnɛ kuɛy nɛ jɛ ŋa̱c nɛ jɛ kɔn diaal kɔn ji̱ Pangak kubra Pangak in di̱t kɛɛliw. Ca kulɛ naŋ Yot. Ɛ Yot ɛ part of Pangak al Kubra. Ɛn Pangak al Kubra, Rɛydɛ ji̱ dhierä, rɛydɛ kɛ yio̱o̱t. So ca naŋ Pangak. Mɔ ca naŋ Pangak ɔ. Cɛ wä ruac, chief staff ci wä na tayariɛn. Cikɛ wä lɛn kä Pangak la bi wä go̱r kɛ wä nɛnɛ ba di nan tɛmɛ kuac. Di nan tɛmɛ kuac la White Army, gan wäär, ba kɛ kueŋ dee yɛ. Amanɛ White Army. Kä kul ni cop rɛy la. But cikɛ cop rɛy gan wäär kä White Army nan rɛy gan wäär. Ba kueŋ dee yɛ. But cuɔrɛ mɛ kulɛ pär wee kä news yɛn la kɛnɛ ka wäär kɛ thiɛŋ. Cuɔrɛ mɛ pär wee. Ɛn wä nɛnɛ go̱o̱rä nɛ wä nɛnɛ bɛ ka wäär bɛ kulɛ kuɔth kɛnɛ la kɛ thiɛŋ. Liɛŋ jɛ ɛn lar yɛn mɛ run kɛnɛ muɔlɛ bia ben thi̱n mɔ ɛŋɛ kɛ thɔm. Ɛ run kɛnɛ muɔlɛ bia ben thi̱n bia bɛ wee thi̱n bia lan ca kɔ lar den tɔ̱. A la bi wä puɔ̱nydɛ wa kuɔth nɛ lat kɛnɛ ka wäär. Nɛnɛ bia lo̱ŋ walɛ mɛ bia liɛŋdɛ lo̱ kä run bia nhɔk. Wu gua̱dɛ wä ben. Ko mi wee dee inan in mi wee ka dee gan wäär mi wee kɛ kueŋ dee ya. Bɛ ben kä lak ŋual ɔ lak bɛ yiëth kɛ. Bi ka wäär kɛ lak bi Pangak bɛ yiëth kä rɔadɛ. Ciɛ mi tɛkɛ Bentiu mi la yiëth Bentiu kä rɔadɛ. A jɛ thɛt nan ca thɛt ɛ ja̱a̱ŋ kä wä nɛnɛ bi Pangak bɛ yiëth kä rɔadɛ. Kä jɛ nan bi lo̱l bɛ wä rɛ Jikäny, bi Jikäny bi wä yiëth kä rɔadiɛn. So ɛn nɛnɛ mɛ ca thɛt ɛ divide the rules. But kɛ wä ca nɛn a gaat Nuɔrä, kä ca nɛn a gaat Pangak, kä ca nɛn a gaat gan wäär, ca nɛn a gaat Laa, kä ca nɛn a gaat Thiaŋ. Nɛnɛ mi cia jɛ nɛn yɛn ka wäär kɛ thiɛŋ kɛ lak ti kɔn in tia, Power State, bia cɔl jɛ Power State, ba la cɔl Pangak, cɔl mi wal Pangak al Kubra. Mi cia jɛ nɛn ɛ gɔaa, ɛ cia ruac thi̱n ɛ gɔaa, nɛnɛ bɛ muc kɛ riɛk. Mark my word, run bia ben thi̱n, ni cä larɛ. Nɛnɛ cärɛ mi lɛl jɛ nɛ ma yio̱w ti kɔn i̱ cop kä yio̱w, bikɛ cop kä Jazira bä, yio̱w ti kɔn i̱ cop nikä, bikɛ bɛ ben i̱ yio̱w, bɛ ŋuan bia yiëth ni kärɔɔdun. Kä jɛn in go̱o̱rkɛ, ciɛ mi an tekä Bentiu. Ko ca ɣɔn ɛ kɛn, cɛ pass kä Bentiu, ca ɣɔn ɛ kɛn wun ɛ nɛ, ba ji̱ Bentiu ba kuɔth kärɔɔdiɛn cɛ pass. Koni moc na ta̱a̱ kä UNMISS kä Bentiu. Kä nyɛn capital kä Nuɔrä kärɔɔdiɛn. Ciɛ wä tɛkɛ ja̱a̱ŋ ti ben ni kä Warap. Kä ca na ca ji̱ Bentiu yakä juɔc kä UNMISS nɔ. Kä ji̱ Bentiu kärɔɔdiɛn. Ji̱ Bentiu ti kɔn te kä kumɛ. Kɛnɛ ji̱ Bentiu ti kɔn in te raar. Ɛ kɛn ni kɔn in te kɛ mɛc kɛlɛ. Mi kua ko̱r kua luɔc rɔɔdiɛn kärɔɔdiɛn. Kä nɛn kɛ ja̱ Warap ca rɔ moc ko̱r tɛn kɛ ji̱ dɔaar bä Warap kä ca rɔ moc kɛ ko̱r. But bal kɛ jɛ ji̱ Bentiu yiëth kɛ kärɔɔdiɛn jɛn tekɛ UNMISS kä Bentiu. Ko cäŋ ji̱ bi thiec ri pa̱ny kä kɔn Nuɔrä buat ni wä den tekɛ UNMISS dhɔran. Mä ku kɔn lɛ gaŋ kä kɔn Nuɔrä kärɔɔdan. Sometime mi ci nyuur kärɔɔdu mi yiëë car la ji̱ jɛ. Cä bi wä leadership, but a kɔn Nuɔrä ko canɛ ruac. Ko canɛ mi nani ni bi juuc na rɛy kal kä Bentiu, canɛ go̱r banɛ lɛr. Mi a bu lar kɛ jɛ, ba wä ci ciɛ nyaŋ wä muc jum, wä ci ciɛ nyaŋ wä muc attack. Ɛ kɛ wä ciɛ lar garɛ mɔ te na kä Bentiu rɛy kal wä ŋu. Ba than a ti kɔn kuec kɛ jɛ, ba wä nɛ ko̱r ɛ wal kä yes nɛ ko̱r 2013. But a kɔn Nuɔrä kärɔɔdan. Thilɛ ja̱a̱ŋ ti ca kɔn juɔc rɛy kal kä Bentiu. Lanɛ thuɔ̱k. So the same thing, bɛ tuɔɔk kä yio̱t, bɛ tuɔɔk kä jɛ kä Pangak. Ɛn te defy mi wa ŋuɛnɛ kä yio̱t mi wa kä moc kɛ mäc, wa kä moc kɛ dey, wa kä moc thalaw, ba kä jɔ wiaa da̱a̱ lak. Kɛ ba kä jɔ wiaa yiëë kɛ lɔw. You see the problem here? Ko garä gan wäär, ma ka kä jɔ wiaa yiëë kɛ lɔw, ba kä jɔ wiaa yiëë kɛ lak. Kɛ wä nan ci wee kɛ Dɛŋ garä mɛ Dɛŋ Wäl mi ci wee jɛ yio̱t. Ŋän la dɛn ɛ news ti kɔn in mi tuɔɔk kä yio̱t. Ɛ jɛn kuën yɛ mi ci tuɔɔk kä yio̱t. Ɛ jɛn go̱r bä kuën bä video rɛ bɛ go̱r bɛ play bia guic. Ko than a di ŋa̱c ni wo kɔdɛ ni cie nyɛ ŋu kɔdɛ na ŋu nɛ kɔdɛ ni wo thin ni kɔdɛ ni kɛ lat ni mi ca nɛn kä media na diaal. Wo wä na ni ca pälɛ jɛ wä yio̱t. A ram mi lo̱c jɛ thok ɛ la. Ɛ wula wur pa guir ram mi lo̱c jɛ thok bia kul ŋa̱c wok tɛkɛ riɛm mi lɛ rɔɔdɛ. Kɔn ji̱ Pangak tɛkɛ riɛm mi lɔrɔ mi go̱n a banɛ guic. Ko mɛ ca ɛ lueek kɛ duɔrɔ bia ko naŋ personal, but cɛ personal. Kɔn ji̱ Pangak go̱n a ruac. Kɔn ɛ mi canɛ jɛ lat. Ɛ ru banɛ wee thin. Mark my word. Mark my word, a lar yɛn. Bia naŋ a tha̱a̱ŋkun, tha̱a̱ŋkun kueth, bi tha̱a̱ŋkun gaar, bi tha̱a̱ŋkun kueth ŋut den tɔŋ lat jɛ mɔ. Lakin mä tekɛ mä nɛɛn mä bɛ bä na jiök jɛn kɛ riɛk mi a ben. Kɛ example yɛ lat yɛ. Wa mi share jɛn video. A jɛn ben ŋära bap lar yɛ wä mi nani lɛ rɔɔdɛ. Kä Pangak. Cɛ rɔ kɔ lar kä Bentiu ci kɛ succeed ni ji̱ kumɛ. Ca run again. Tekɛ governor ca run again. Mi ca bi lar jɛ rɛ lɔkä. Jɛn an ca muc kɛ Katul ciɛ kɛnɛ wur ca ma bodhol. Ŋuɔ̱t ɛ kär la succeed. A jɛn an go̱r kä ba bi nyɔk ŋar. Ba na nyɔk ba ji̱ Pangak ba kɛ bi nyɔk disturb. Ba kɛ nyɔk muɔc kam ne kiɛn. Bi ga kam ne kiɛn, ti ga kam ne kiɛn. Bi ci nyɔk yiëth ci nyɔk. So nɔnɔ go̱o̱rɛ guɛy kä kɔn ji̱ Pangak. Walɛ ben jɛ raar lo̱o̱ŋ ni yɛ yɛn ji̱ Pangak. Yɛn ji̱ Po̱o̱k. Lo̱o̱ŋ ni yɛ ji̱ yɛ jɛn kɛ riɛk mi a ca nɔŋ yɛn. Ca kam ni kɛ ki̱th dee ŋa̱a̱ny. Biɛ cam ni kɔn. Ca kam ni kɛ ki̱th dee. Ɛ riɛk ca kap kɛ ki̱th kɛ cɛn ta̱a̱ ni nyuur la tayar, cɛ nyuur ɛ dollar in fake dollar. Dollar mɔ fake ca nɔŋ kä yio̱w jathin mi go̱o̱ri kap i̱ wä kap kɛ jɛ dollar in fake. Cikɛ wä jiɛ ni kɛ ji̱ kuth ni kɔn. Lakin mi bia ŋa̱c, thil ram mi kɔn mi target, kä thil ram mi kua target thin ɛ dee. Ɛ divide the rules. Kumɛ kiɛ tɛkɛ cuɔ̱ŋ dee rɛ ŋa̱r. Ɛn ɛ enemy cɛ kɛ nɛ ŋän dɛɛk mɔ cɛ pursa jɛ dee ŋa̱r. Ɛn rɛ ja̱a̱n ɛ divide the rule dee ŋa̱r mɔ cɛ pursa jɛ mɛ la kuɔr. Divide the rule cɛ mɛ bä mɛ wɛ tuɔɔk kɔn nuɔrɛ nɔ. Ca ŋa̱r ɛ jalap, ca ŋa̱r ɛ ŋa, ca ŋa̱r ɛ ŋa, ca ŋa̱r kä Kenya, ca ŋa̱r kä Uganda, ca ŋa̱r kä Tanzania. Divide the rules is everywhere around the world. And divide the rules. Wä nɛy ti mi ci guic bum ni kɛn kä ji̱. Kä guic jɛ wä thi duɔ̱ɔ̱m mi ji̱ ni kä kɛn mi kɛ jal kɛɛl. Dee ji̱ moc kɛ riɛk bi kam kɛn bikɛ kuth kä bikɛ jiök gɔaa ŋu. Divide the rules. Puɔ̱nydɛ pa̱ny. La kɔŋ lic ni nɛy tin di̱t bi nɛy di̱t kiɛn bikɛ na nɛy tɔ bi ku luɔ̱ŋ kɛ bi ku lɔ control. Tuɔɔk ciek mi cɔal a Ajoba Karaba Soba. Nɔnɔ do̱ŋ cia liŋ kä ni di nyin ŋuan kä social media. Ajoba Karaba Soba, Ajoba mi däk ɛ Soba puɔ̱nydɛ. Ajoba a ciek Jalap. Mëë ci Jalap ni jɛ guic ɛ ɣöö mi wukɛ ben kɛ ko̱r kä Nubä nä kɛnɛ nɛy ti ca diaal amäni kɛ Nuɔ̱ɔ̱r te thi̱n amäni Ja̱a̱ŋ tekɛ thi̱n. Amäni Tɛ̈t tekɛ thi̱n ko̱r mamlaka te Soba matdɛ ni di nyin ŋuan mëëdan. Mëë ca guic ɣöö mi wa moc hujum ma mamlaka te Soba. Alap Kingdom of Soba mi wa moc hujum. Ɛ kɛn Jalap nä ba kɛ joc. Ɛ nɛy ti car. Kɛn Jalap ni mëë ca guic ca na bi luäŋ kɛ wä ba na juɔc kɛn ku rɛy ni buɔ̱m buɔ̱m. Cuɔ ciek mi cɔal a Ajoba te nyaadɛ mɛ beautiful mɛ dɛɛr mi ci na ku duth mɛ kɛlɛ nyierɛ dɛɛr ma cäŋ a walɛ mɛ. Ɛŋɔ ci nyierɛ cikɛ duth kä krem ni ŋɔ ina duth krem ni ma cäŋ a walɛ mɛ. Ci Ajoba cɛ ben kä mamlaka te Soba. Mɔ cɛ wun thin ɔ kä Kingdom of Soba mɔ cɛ wun thin ɔ. Kɛnɛ nyaadɛ. Mi ben kä jɛn ni ŋän go̱o̱r nyaadu ko̱ jɛn divide the rules. Mi yɛ jiök bä nyaadu kuɛn bɛ jiök ji̱n a mɛ go̱o̱r nyaadɛ biɛ kuɛn. Wun an lap wudhiir mali yɛ puɔ̱nydɛ cieŋ bum inanɛ wurɛ go̱o̱r nyal cieŋ jiök ŋän. Bä ka yɛ kam nyaadɛ bɛ ŋän a. Nɔnɔ tuɔɔɛ. Yɛ tuɔɔk nɔnɔ. Bi ram ram ɛnɛ. Bi kuɔrɛ kuɔrɛ nä, bi kuɔrɛ kuɔrɛ nä, mɛn mëë ci ku la wik, cɛ ku thil kuar. Ci ku duɔth nɛ nɛy ti kɔn inyuan. Cuɔ dhɔr wä mi hujum. Cuɔ thok bi wä dä. Dä ŋa, dä Ajoba. Nɔnɔ, ɛmɛ la tuɔɔk divide the rules. Ɛmɛ la tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cäŋ nɛnɛ ti nɛ cäŋ ni mëëdan ti Jalap mëë ti America ni kä America mɛ. Thilɛ diɛŋ kɛ divide the rule ni car kä America mɛ. Tɛkɛ mi cɔal ɛ house slave kɛ field slave. Ɛn house slave a ram mi la te kɛɛl kɛ master mi la wä, ni wä la wä na wä gɔny. La wä nɛy ti kɔn tɔ thaŋ kuany bɛ kɔ kuany bɛ wen ni na ŋun ti kɛn ruac kɛ thok diɛn na. Ko bɛ ruac na kɛ thuk ti go̱o̱l. Mi cia rɔ ji̱ rak dhiec ruac kɛ thok kɛ ruac kɛ thuk ruac thuk ruac thuk tɛr ruac kɛ ŋun kɛ thok dun. Ba wä ruac kɛ thok ruac ni thuk li̱th kɛ ruac. Bɛ wä kuany kɛ gar kɛl na ni ca kuiŋ rɛy dun mi na ni cɔal a house slave. Bɛ master jɛ wä la gar ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu ruac kɛ. Ba bɛ duec kɛ duec ba lɔ jun jɛ. Cia rɔ bi nyɔ ruac kɛ thok dun. Bia ruac kɛ thuk li̱th na. Cia rɛ miɛŋ ruac ni jɛ thuk li̱th na. So mëë ca nyɔk a jek Mɛ tiɛk mi go̱r ba lɛl slave mi cɛ go̱r diɛ diɛ bar diɛ da̱ŋ ŋuan mɛ a go̱r kɛn bar a bar. Bɛ ram mɛ mi nan in cɔal ɛ slave house mɛ kualɛ cɔl ɛ ram mɛ te slave mɛ te cieŋ mi la cam duɔth kawayɛ. Mi la cam duɔth kawayɛ. A ram mɔ jɛ ram nan bi na wä gɔny. Bɛ kɛ wä jiö tɛn i̱ go̱r bar a bar. Na dee tuaŋ na galwa na ŋu na ŋu go̱r ba diɛn bar. Gat go̱r ba diɛn bar wä ji̱n. Ba gar ba käp kar na bar. The same thing yɛn te kɔn kä South Sudan. Ɛn wä ni te kɔn car kɛl ja̱a̱ŋ te kɔn te kɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ kɛn ɛ di kɔn la wa i̱ gɔny kɛn gɔny kɛ rɔ kɛ rɔ diɛn. Cäŋ ɛn ɛ lo̱l mi ciɛ jiɛ gɔny ɛ Garuth ma yɛ Garuth gɔny ɛ lo̱l ɛ lo̱l ɛ lo̱l gɔny kɛ jɛ wul cɔal ɛ garɛ mɛ ŋa gɔny jɛ ŋa ɛ garɛ gɔny kɛ rɔ diɛn. Ɛ ko̱r ya gɔny ɛ duɔth guer duɔth guer gɔny ɛ ko̱r ya ŋa gɔny ɛ ŋa ɛ Tut Jaw gɔny ɛ ŋa ŋa gɔny ɛ ŋa kɛ Bintu gɔny na rɔ diɛn. Cäŋ ɛn ɛ garɛ pay wuc mëë pay wuc ca gɔny bä kɛ Bintu la bä rik bin bä ca lɛ ni wuc kɛ Bintu ca gɔny bä. Gɔny na rɔ diɛn. So these are our problems. Kä problem mɔ la thun ɛ ti ca ŋa̱cɛ kɛn what is divide the rules mean. Kɔn ŋuɔn ɛ kuec the divide the rules ŋa̱c jɛ nɛ kɔn ɛ wal ɔ cuɔr na dɛl. La jok ji̱ cu na tɛk cu na dɛl kä cu na la jɔr ram mɛ cɛ randä. La ba kɔn ɛ kɔn ci ta pany dan ɛ ja̱ŋ rɛy dan mɛ dan cakɛ tɛk cakɛ mɔ divide the rule nɛ ti wal a kɛ ja̱ŋ nɛ nɔ nɛ ti kɛ tɛat nɛ ti kɛ ci nyɛ nɔ. Ta kɔn ɛ kɛ ci nyɛ jal ti tɛk ɔ kɛɛl kɛ nɛ wala cualɛ. Ciɛ nyɛ ŋu kä pak wi̱i̱ rɛ wä nɔmɔ cualɛ ja̱ŋ kiɛ cia thi̱n. Ti rɛ diɛ kä na lui̱ thok ja̱ŋ kiɛ. Ja̱ŋ kiɛ cikɛ ben kakä mi tu. Ciör ja̱ŋ kiɛ bɛ ya pän. Cakɛ mi kɛ ciör nyuur kɛ. La wä nɛ nɛ kɛ nɛ ti nyuur kɛ. So cikɛ nyuur rɛ pany takä pan gak kɛ jizira nyuur kɛ pak wi̱i̱ ti ram mi thiec kɛ. Kä mi wut gul lowi jɔk yɛn bikɛ jiɛk kɛ ja̱a̱ŋ, but pany kɛ diɛl pan gak kɛ tɛt kɛ mëëdan kɛ ja̱a̱ŋ. Ba thil ram mi tekɛ, thil ram mi jɔk, lakin mi wut raan wut ti jiɛk kulɔ lɛt. Ba raan nyuur ram mëëdan nɛ ja̱a̱ŋ. Ca bi kur, a ŋa mëëdan guandɔɔndɛ kɛ guandɔɔndɛ ja̱a̱ŋ. So mi wee wut cin rɛ nyim nyuɔn. The same thing, kä Gaja, tɛkɛ bär, tɛ na kɛɛl i̱ piti na kuɛn kɛ tɛn kɛ nyɛ bär ya kuɛn tɛn kɛ nyɛ gan bär tɛn kɛ ŋu, dial tekɛ thi̱n. Ba la wee la raan wä lɔc ciɛn a däkɛ lɔc mi kä lɛ lɔc ciɛn gua̱a̱r a bä loc thi̱n. Nuäär cɛ raan kok. So jɛn ben ram a lat yio̱w nɛy ti kɔn guany kɛ kɔn kä Jubɛ kɛ nuäärä. Nɛy ti kɔn nak kɛ kɔn kä Jubɛ kɛ nuäärä. Ja̱ŋ la wee kui̱m ni muth thi̱n. Lakin nɛy ti kɔn ni jiök kɛ jɛ ŋa mɔ ŋuur te kɛ nuäärä. Nɛy jiök kɛ jɛ ram mɛ raan a iwuɔ kɛ nuäärä. Guany kɛ rɔ di kɛ nuäärä. Ja̱ŋ kiɛ dee ma ŋi̱eec ma jäli mɔ ji̱ nuäärä. Kɔn a diaal cakɛ cakɛ na diaal kɛ nɛy car. Ja̱ŋ kɛ nuäärä kiɛ dee ŋi̱i̱c ram mɛ ja̱ŋ ram mɛ nuäärä. But guany ni rɔ̱dan. And that's our problem. Cɛ problem ja̱a̱n. And we will solve it. We working on it. Cɛ rɛ mɛ cɛ jɔ plan B. Ŋut ta tini lɛrɛ dɛ kɔn group ta kɔ lɛrɛ dɛ plan B. Ɛ garɛ. Kac kɛ kac Taban dɛ kac thil unknown gunmen Jubɛ te unknown gunmen as soon as possible bɛ te ka unknown gunmen. Ma ŋut ɛmɛ. Ŋut ɛ kɛ nan wä kɔ bi wä tekɛ election kä bikɛ jal ɛ garɛ. Bi ni kɛ nuɔ jal ɛn tɛni. But ŋut sa te sifir. Ŋot dɛ zero time. And raan nɛ rɛy la jɔl jɛ bä rɔ jɔl guaŋ rɛy bä guaŋ biɛ kulɛ yes. Thil rɛy mi dit yes mi kä guaŋ. Rɛy la jɔl dɛ guaŋ bä guaŋ biɛ nɛn bɛ jɔy la bä tɛkɛ mɔŋ jɔl jɛ wian mɔ tɛkɛ rɛy biɛ kulɛ yes. Ci dee wä yes ni baŋ lɔrä mɛ yes ni yier lɔrä kä rɛy kir guaŋ dɛ kir yɛn ɛn. So rɛy mi cɛ guaŋ nɛ ba ku yes. A jiɛn dee lar yɛn ɔnɔ. Kɔn, we working on it as a group, working plan B as a group. Gɔw nɛy, we working on it and we will succeed. History ni ti wee muɔ̱ɔ̱n diaal. Bär kɛ ni nyɛ ti ti la ni muɔ̱ɔ̱n. Ca lar kɛ na diaal. So cikɛ na diaal ti succeed, kä cikɛ na diaal ti fail. So duɔl a lär na di, duɔl a lär ram kɛl. Bɛ na duay dual lɛ ni ŋɔam bi na dual. Kä duɔl a lär ram kɛl bɛ na duay gueth bɛ ŋɔam bi na gueth. So ciɛ wunɛ nɛ, ɛn gueth ɛmɛ la wa nuŋ tɛ ram la wä gueth rɛy ko̱o̱r kɛ ram la gueth ni wän. Kɛ ram la wä gueth rɛy ko̱o̱r. Na diaal ci gueth diɛn jɛ pär. Di ran diɛ, di ŋa̱c nu, da dual bɛ dual bɛ dual, da rɔ la ciow. Lakin walɛ mɛ wi̱c ciow kɔ thuɔn walɛ na duay mac. Ɛ dee lɛ kui̱n jɛ ram ni ciow la mi nan. So nɔnɔ, tɛ thirɛ tɛkä. So I don't see ni tɛkä ni ti tɛ mi ala puɔc. Ɛ guam mi tɔt bi dual, but mi wu lɔ jo gum ni walɛ. Ɛ bi rɛ jiɛ ni wä ni tirɛ ni gueth gueth. So gueth, ɛ mɛ ca, ɛ mɛ ŋi̱eec kɛ, kä ɛ mɛ kulän kɛ jɛ. Kä gɔaa ni gueth nan ŋi̱i̱ci. Kä gueth mi jiäk ni ci high temperature. Gɔaa ni gueth bitdä. Mɛ gueth bitdä a jɛn in bum ni jɛ rɛy tëkä. Gueth bitdä a jɛn in bum ni jɛ rɛy tëkä. Bi gueth kä bi biɛt bi guic kɛ waŋ. Cɛ ja̱a̱ny, ku cɛ cop, cɛ thaŋ kɛ lät. Bɛ jiɔn ɛ banɛ mal banɛ da wala mi cɛ let, I came out late. Kɛ wee jɛ bä video. Tɛkɛ time, I'm not sure what's going on, but I will fix it. Bä jiɛn run kɛ Saturday, run lɛ ni nɛrɛ kɛ ram kɛl. Kɛ headquarter, then bä wa kɛ run bä kɛ jiɔn ni ta̱a̱ kɛ mi guɛyɛ kɛ video dɛ kɛrɛ, dirɛ kɛrɛ news. Kɛrɛ comment ni cɛ kɛ nyuɔth. So I don't know what's going on. Mana thɔm mi ŋun na cɛ nyuɔth. Thilɛ mɛ nɛɛnɛ. Cɛ video ni tɛkɛ comment mɛ nɛɛnɛ. Ya, cɛ kulɛ pay nɛn, sorry. Cɛ kulɛ pay nɛn comment ni kɛ nɛ thɔm. Dɔŋ tɛ ma ka tuany nɛ wän. Kɛ dɔŋ tɛkɛ ma ca nɛn jɛ thɔm mi ka mɛ ŋa kuɛ ŋa muc kɛ thɔm. Ka yɛ nɛn a wän. Ya, comment ni ka kɛ nɛn a wän. Sorry for that. A jɛn dee lar yien ɔnɔ guel. A ma la lar kɛ kɛ tet. So kä man kɛn kɔ la mɔc na guel man yɛn nyɛra yɛn kɔ la mɔc na guel. Guel mi nani cieŋ mi cɛ koor rɛy koor, cieŋ mi cɛ wa rɛy koor. Koor mɔ la bɛ koor mi ci wun ka jɔw thin. Ci ku la win yɛn a yoo ca na thur nɔw. La lat ni wun nɛ koor mɛ bia luɔŋ gat kä. Bɛ nɛ wun kä bia luɔŋ gat kä. Yɛ tɛ man di ti a ti la cuɔm ŋa kɛn. Kä cuɔm ŋa na kɛn kä wun nɛ koor mɛ bia luɔŋ. Koor mɛ ma kar na cuɔm yɛn man. Ma cɛ puɔt ni ciɛk, mi ci ciɛk puɔt. Bɛ wur bɛ puɔt. Lakin ciek mi bumɛ a ko̱r mɛ cɛ la ŋal a thuɔ. So a ko̱r mɛ gɔaa mi ci la ŋal a thuɔ. Kä ko̱r mɛ mɛ tɛr nɛ kɛ yɛn nyɛrɛ. Ko̱r mɛ kɛɛliw mɛ tɛr kɛ dhɔranɛ tɛr jɛ kɛ yɛn nyɛrɛ mɛ thilɛ yɛn nyɛrɛ. Ko̱r mɛ cakɔ dɛ tɛr. A bomdun kɛ jɔwdun. Rak mɛ tɛkɛ mɛ cakɛ ni ji̱ ŋuan ti ci dɛ bä raar kä social media cɛ kɛn kɔn manɛ wä thin. But a bomdun jɛ tɛr kɛ ni ko̱r yɛn nyɛrɛ. Nyɛr te kä Africa, te kä Ethiopia, nyɛrɛ ti kɔn la marä kä nyɛrɛ kä nyɛ marä kä marä, ti kɔn te kä Kenya, marä kä nyɛ marä ti kɔn te kä Uganda, marä kä nyɛ marä ti kɔn te kä Egypt, marä kä nyɛ marä ti kɔn te kä America kä Australia kä Canada. A yɛn ti kɔn ko̱r ɛmɛ, a yɛn ti kɔn kuɛ la cum kä jɛ. Mä thilɛ yɛn ko̱r ɛmɛ cäŋ jɛ thuɔnɛ wal. Mä thilɛ yɛn nyɛrɛ. Jaŋ cɛ kɔ wä käp kuath mɛ ti bom bom. But it's not the right time. Kä wä bi na right thin lɛ nɛ kuan an ca na käp thin jaŋ a yɛn, no, it's not right time now. But mɛl jɛ ni ca pun nhiam, gar ti kɔn ca mɛl ca cɔl a buɔm mi di̱i̱t ɛ kɛn. Ci group miɛth ci ben jɛ nhiam. Mëë dan cɛ kɔ luee mëë dan cɛ jɔ yɛn nuɔrɛ ko̱r ɛmɛ bɛ kuan naŋ. Kɔn mi ka̱c na raar bɛ nyɔn kɛ repeat. Cɛ lar before, cɛ lar after 39 Law kä before 39 Law, cɛ lar yɛ. Cɛ jɔ mi ka̱c na raar, ka̱c na raar kɛ three category. Ka̱c na raar gua̱th da̱ŋ jɔk mi ka̱c na raar. Nɔnɔ karɛ jɛ liŋ yɛn nuɔrɛ. Kä ŋut ɛ kän ɛ wä lɔcdun kä tha̱a̱ŋkun cɛ wä lɔcdiɛn. Mi ka̱c na raar mɔ ɛŋ kɛ tham. Mi ka̱c na raar mi dan. Ka̱c na raar tɛkɛ nɛy ti jiɛc ni kɛn ti politician ti ca woc kä position ni kiɛn ti go̱o̱r kɛ ni ɣöö ba position ni kiɛn ba kä wä nyɔɔr yala kä bikɛ loc gua̱th ni kiɛn. Mëë bar na rɔ kɛ Jubɛ kɛ 2013. Tɛ nɛy ti kɛn ni mi cɛ ku da̱k ɛ bɛ ku da̱k bi na ku dɔɔr bi ni wä bɛ ra go̱r nyi di̱t kä ba loc ra kɛ position ni bɛ rɔ jiɛ wazir. Bä rɔ jiɛ guam mi cuɔth ŋäric ko thilɛ guam mi wee jɛ rɛc. Ko ni dan ci na bi lany gɔaa. Ɛn te de pany bi than a duɔri bi than a wara bi ne lun jɔk kɛ lany mi gɔaa ko te kɛ tap. Group mɔ tɛ nhiam a jɛn group dan ɛ te kɛ leadership kä kɔn nuɔrɛ. A jɛn group ɛ ci ku te nhiam ku ci leadership ku pur kɛ liw jɔc ni jɛn ruac ni jɛn go̱r ni position ni. Jɛ kɛ America mɛ, jɛ kɛ Australia, jɛ kɛ Europe. Go̱rɛ ni position. Thilɛ diɛn mi go̱rɛ, go̱rɛ ni position. Go̱rɛ ni ba cɔl jɛ rɔl, ba cɔl honorable. Cɛ diɛɛr kɔ ca na nä. Kɛ 2013 ca na nä jaŋ cɛ diɛɛr kɛ jɛ. Diɛɛr jɛn ku te na lo̱k ar kuɔth ni. Jɛn ku te kɛ Lol. Jɛn ku te kɛ Taban Deng Gai. Jɛn te kɛ Parkuɔl Waŋ. Jɛn te kɛn ka diaal kɔn cia ben ɛn ci kul bä pa jɔɔc ti. Mëë dan ben kɛn go̱r kɛn position. Tɛk America tɛk thiriŋ mi cɛ liŋ tɛ man mi tha̱a̱ŋ kɛ bi riŋ ni tɛ pɛm yaw tɛ man tha̱a̱ŋ kɛ walɛ mɛ. Kɛ ca wɛ a gat Machar lunyɛ walɛ mɛ. Airport ɛmɔ derɛ thil raan. Airport gua̱a̱ mi di kuäŋ ciöl derɛ thil. Mɛ a buri a gat Machar ca luny in tɛt mɛ walɛ mɛ cɛ bä raar a gat Machar kä ca wɛ ba luɔy kä position ba na luɔy. Dee na riŋ lany mi di̱i̱t mi dirɛ nɛn mi kun na wänɛ mɛ kä America mɛ. A derɛ guic wi̱i̱ la thin ŋa mɛ dee mam ni yɛ rat yɛn cɛ la wazir. Rat yɛn dee mam ŋa mɛ ca cɔl a gat Machar. Kä kui̱ yɛn na wän kä cɛ ruac. Kä cɛ bäk bäm bɛ na bi jiöŋ ni go̱o̱r gua̱a̱. Dee walɛ mɛ da wuɔr na mi riŋ na Jubɛ. Ŋun wa gua̱th kɔŋ. Takɛ degree cɛ thuɔ̱k, takɛ bachelor degree, takɛ master degree, takɛ PhD. Duɔ̱ɔ̱r na dee na päm mi riŋ na. Nɛy ni kɔn ku lɛt. Dee kɛ wä dɔny kä piny dee ko̱n näkɛ. Mɛ kɛn gat kɔn la pɛl. So group ɛmɔ kär na thuɔ̱k rɛydan. Dee inuɔrɛ. Group mɛ ŋut ɛ bumɛ kä kär na thuɔ̱k. Group in go̱r opposition mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Group in an in go̱r opposition ŋut ɛ kär na thuɔ̱k. Cu group in rɛwdɛ. Ɛ group in an in min te thi̱n. Group in rɛwdɛ group ɛmɔ. Ɛ group mɛ jiɛc kɛ ɣöö ca na näk, mɛ ca na näk. Dee nyuur kä Jubɛ, group mɛ cɛ lo̱c Jubɛ, cɛ wä nyuur kä Jubɛ. Cɛ mi ran rɔ kɔn bar Nairobi, nath nyam mi cɔal nya nath yɔ̱ŋ ni, ci ni rɔ bar kɛl mi na rɔ bar Nairobi mi dan. Mi ca bɛ ku ca na näk, ci näk na yɔrɔ kaw cuɔ̱ŋ, ci kɛ luny jɔk ku kɛn, thim ba rɔ bar rɔ kɔn nak na, ca rɔ bar lɔ, ca rɔ bar. Mal mi di lɔŋ di jaŋ gɔ mal mi gɔaa lɔŋ. Ca rɔ bar kɔ tekɛ riɛ bar kɔ rɔ kɔ nak kɛ na. Group mɔ jɛn te na nya nath yɔ̱ŋ, jɛn te kɛn ni diaal. Group in diɔk yɛn. A group, in fact, group na ku duɔl a tɛɛr mi lo̱k ni wä ca nana. Group lo̱k ni wä ca nana. Thin ɛŋu kɛ position ni. Thin ɛŋu kɛ go̱r kɛ gua̱th. Thin ɛŋu kɛ ba nɛ muɛr a gaw. Thin ɛŋu ba mɛn a lɛl. Ci ji̱n ɛ qualify, ji̱n qualify kɔ nuɔrɛ. Cɛŋ ni lam nuɔrɛ. Lo̱k ni ni wä yak kɛ nuɔrɛ. Group mɔ a jɛn group nan te ni piny min kɛn a ben cäŋ a bɛ ben nhial ɔ bi nyin kɔn ba rɔ clear. Bi group position ni bɛ jiɛn bɛ rɔ clear. Bi group nɛn te kɔn dual la kɛn kɔ ba na ji̱n bɛ rɔ clear. Bi ku dɔn a fear group nan tɛɛr a ko̱r kɛ ŋu yak kɛ nuɔrɛ mɔ. And that's again one thing that the step by step. Cuɔrɛ diɛɛr cuɔrɛ pɛl. One thing by step by step bikɛ jɔɔy banɛ rɔ thii ba rɔ thii bi ŋuan bi dɔn ni kɔn ti go̱r kɛ ni cuɔ̱ŋ nuɔrɛ kɛn ti go̱r kɛ ni wä nuɔrɛ ba ko̱r cuc cuc. Cu cuc kɛ nɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ tuɔɔk nɛy kä duɔ̱ɔ̱r bɛ ben nɛy kä duɔ̱ɔ̱r mɛ cɛ bäkɛ ŋu kä duɔ̱ɔ̱r mɛ cɛ bäkɛ. Nɛnɛ cärɛ kɛ nɛy da̱a̱n ti tɛr kɛ diamond kɛn. Garɛ bɛ mi ɛ tɛt, mi ɛ tɛt, mi ɛ tɛt, mi ɛ tɛt, mi ɛ tɛt. Cɛ bi ŋul ŋul mi ni̱n ɛ yɛ ka̱m raar kä diamond. Cuɛ rɔ ku bar yuɛ, cuɛ garɛ jɛ ma ɛ duɔ̱ɔ̱r jɛ, cuɛ ka̱c raar kɛ jɛ. La wä ma tɔt ŋul mi cɛ jɛ. Ɛn garɛ mɛ kulɛ tɛt dɛ. Jɛn tɛt nɛnɛ kɔa puɔ̱ny nɛnɛ kɔa diamond tɛt nɛnɛ jɛ, cɛ thia̱k kɛ jɛ ɛn kɔa diamond. Tɛt nɛnɛ kɔa ɛn di̱i̱t mi da̱a̱ ria̱ŋ for life. Derɛ gat raan ci rɔ bar kɛ ŋul derɛ leny. Koc ci lɔc jɛ puɔr. Koc ci lɔc jɛ puɔr cɛ guic ni cɛ thil mi bɛ jɛ. Ci lɔc cɛ puɔr guic ni thil mi bɛ jɛ kɛ lath cɛ give up. Cuɛ jiɛn cuɛ derɛ yuɔr thin. Cuɛ jiɛn cuɛ kɔa päl cuɛ wä. Ɛ give up ɛnɔ. Kɔn mi wanɛ give up. Kä cuɔ̱ɔ̱ŋdan ni ti kɔn go̱r ni cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä jɛn go̱r jaŋ kä jɛn go̱r gar ti kɔn ni. But ca bi jɛ kä ŋän dɛŋ. Ba jɛ kä yɛn tha̱a̱ŋ nath but ca bi jɛ kä ŋän dɛŋ ŋän ca bi give up. I will continue my journey. Cäŋ ba jal kɔn ni da̱rɛw kɛ kɔn ni diɔk ba kɔ luäŋ ba kɔ jal. So it's not something mɛ easy. Cɛ bi ko thuɔ̱ŋ walɛ kɛ cäŋ kɛl. Cɛ bi ko gɔaa kɛ jɛn this year. Cɛ bi ko gɔaa kɛ jɛn next year. Bɛ nɛy ti nyin ŋuan bɛ kɛ luth in da̱a̱r bikɛ jal cɛrɛ kɛ freedom mi jiɛn 21 years ti nyin ŋuan cikɛ li̱w. So ciɛ nyin nan bikɛ jak kɛ bä give up kɛ la ŋa̱c jɛ wä duɔ̱ɔ̱r mi lät ni mi lät ni mi gɔaa mi ba pay dɛ wä jɛn a cäŋ kɛl ci la give up la ko continue lät jɛ. Kɛ ŋi̱c jɛ lat ni cuɔ̱ɔ̱ŋ. But mi go̱o̱n opposition dee wä give up dee wä na ŋal wä malɛ na wä kɛ election bi benɛ banɛ wä thin banɛ wä ŋu bɛ lɛl banɛ wä lɛl kɔnɛ wanɛ vote kɛ ŋa wä pal nɛ ŋa kɛ ŋa wanɛ bɛ mɛn dee ku ruac ni ŋän. But ɛn cɛ give up. Tha̱a̱ŋ a thiec kɛ ŋu mɛ go̱o̱r dee ɛn tɔ̱ aŋɛ duɔ̱ɔ̱r. Dee ɛn tɔ̱ aŋu mɛ go̱o̱r alɔŋ ɛnɛ. Dee ɛn tɔ̱ aŋu mɛ go̱o̱r alɔŋ kä Jubɛ ruac nan a pɛ Jubɛ dee ɛn tɔ̱ aŋu mɛ go̱o̱r alɔŋ. Go̱o̱r ni position go̱o̱r ni yio̱w go̱o̱r ni ŋu. Kɛ wä nɛnɛ. Ca min go̱o̱rɛ ca dee mɛ ŋän go̱o̱r ni freedom nuɔrɛ. Period. Mi wi̱i̱ la thiec wa la thiec kɛ ran dee tɔ̱ ŋu mɛ go̱o̱r ɛn jɔn yɛ go̱o̱r ni freedom nuɔrɛ. Nuɔr mi wala free bi na nyuur cieen bi na gɔ̱a̱r bi na nyuur cieen thi ma thi ram ba bo̱k kɛ nhial thi ram ba mac dee bä mac thi ram ba kɔan mac thi ram ba rɛy dee mac thi ram ba buɔyɛ dee bä mac. Ai thi ŋa mac kɛ la kɛ raan bä jiɛn bä nyuur nyuur bä. Ko ŋa̱c ro̱o̱dɛ thi ram biɛ wä gɔ̱. Lakin mi ŋut ɛ mac kɛ naath ja̱a̱ŋ kä mac kɛ naath tɛ̈t kä mac kɛ naath jäbɛ kä mac kɛ naath bär ma ta̱nɛ kɛ lät. Ci den tɔ̱ kɛ bi give up. Ta̱nɛ kɛ lät. Bä yɛ moc kɛ wä ja̱rath bɛ wi̱c lɛn thi̱n yɛn kɔ la mi go̱r kɛ den tɔ̱ bä yɛ moc ja̱rath bɛ wi̱c bɛ lɛn thi̱n. Mark my word. Bä yɛ moc kɛ wä ja̱rath mi wi̱c bɛ lɛn thi̱n. I will continue with you guys. Cäŋ bä ni kɛ taŋ ni I will still continue jɔ dhɔl nyieny ni kɛ ŋa̱rä. Nyieny ni kɛ ni yak kɔn ti. Ko̱ŋ ca ya ca yɛ nhɔk. Ɛn den tɔ̱ ca ya ca yɛ nhɔk. 30 minutes, almost like 30 minutes, but it's fine. Ba ŋu kä PTO de thil a rɛl. Dee jo ŋän ca bi give up. Bi give ni yɛn up yɛn wär ba ŋän ca bi give up. Mark my word, ca bi give up. Ko nɛnɛ. Bä give up ni cäŋ ca wee okay, ci nuɔrä ci ku gɔw, ci na nyuur ca nuɔrä bi nyɔk bo. Kä ca nuɔrä bi nyɔk kuth kä rɔ̱diɛn thi nuɔrä ba kuɔth kɛ nuɔr. And then banɛ gɔw. Thi nuɔrä ba kuɔth kɛ nuɔr, kä thi nuɔrä bi gak kɛ raan banɛ gɔw. But mi wiaa bunɛ ni a kuɔth na canɛ bi maar. Mark my word. Jɛn go̱r bä lar yɛn ɔ, bä peŋ wunɔ kɛ wunɛ ni. Don't give up. Just continue supporting me. Cu give up. Ku yɛ guic jɛn ni dɔŋ tɛk mi di̱i̱t. Mi dɔŋ wala den tɔŋ dɔŋ go̱r ni mɛ ni den tɔŋ tɛk mi go̱r ni nɔ nɔ duni mi go̱r cɛ lar yɛ. Go̱r ni freedom nuɔrä, that's it. Nuɔr mi wee nyuurɛ wur mi gɔaa nyuurɛ ciën ya ɛ bok kä ya nyin kɛ mac kä ca rɛydɛ mac kä ca kuɔndɛ mac kä ca nyaadɛ mac kä ca ciekɛ mac thi mac kä jɛ. I don't have no problem. Bä wä South Sudan bä nyuur kɛ nyuurɛ thilɛ mi go̱o̱rɛ kä raan. Bä wä dee wa lär kä duel te yuk tɔt i̱ jiɛn ŋɔn bä jiɛn retirement bä nyuur kä South Sudan lär kä duel bä nyuur bä rɛydɛ cam bä nyuur kɔ dɛ gaat kä ba ŋar gaat nyaadɛ gaat doodɛ whatever bi bä ni ba ŋar kɔn kä thiŋ amɛ ikä lɛ kä raan. Cɛ thilɛ kuɔr mi go̱o̱rɛ thil ti ŋuan ti ral di̱t ral ɔrɔ. Mɛ kɛ Kuoth a kam ŋä wunɛ nɛ bä mɛnɛ jiɛ waya cur wä bä na wä nɛ kɛ jɛ ŋuan nɛ na. Dee na wä nɛ kɛ go̱o̱rɛ kuäär. Dee nuɔrä yɔy may kɛ go̱o̱rɛ kuäär. What kind of kuäär mɛ wi̱i̱ go̱o̱r kɛ rim nath? Ɛ kuäär dee go̱o̱r kɛ rim nath. Kuäär la go̱o̱r jɛ kɛ wä mɛ te ɣɔɔ kɛ dhɔr mɛ gɔaa kɛ nɛy ti gɔw ti bi ruac nɛ kuäär dhɔran mëë dan. Thilɛ kuäär guän biey thilɛ lam mɛ la kam kɛ ji̱ kɛ ka tuɔr mɛ kam kɛ ji̱ nyiey nath. Thilɛ bi̱i̱ mi la kam kɛ ji̱ bi käärä ba kam ji̱ koc nyieny, koc näk naath. Ka̱ ɛmɛ nɛr in wärä. La kam kɛ ji̱ kɛ cieŋ guɔc. Kam kɛ ji̱ kɛ cieŋ ti nyin gɔw. Kam kɛ ji̱ kɛ luthdu kɛ na. Kam kɛ ji̱ kɛ moc na kuän. Kam kɛ ji̱ kɛ nyuuri ja̱l. Kam kɛ ji̱ ji̱n wur mi liŋ ina. Kam kɛ ji̱ kɛ mi na mi tɛk luk ba luk lar bi na, bi cuɔ̱ŋ, bi ram a kam cuɔ̱nɛ, bi ram a kam cuɔ̱nɛ. Bi gua̱n durɛ kam durɛ. Bi mi di̱i̱t mi dee mac wä dap cäŋ bi ɛ kuɔl piny. Na dee yiëë bikɛ yɔr ɛ nyieny. Bi a ji̱n wur mi lär ni ti gɔw rɛy dhɔaar ba ikul kuany la bi kuäär. Thilɛ kuäär mi dee wä kam ji̱ kɛ wä näk na. Ci mi nɛn kɛ ri nya lɛ wä go̱rɛ kuäär ɛ bɛ lɔw nä muɔ̱ny lɔw na ba yɛ nä yɛ lɔw. Lar kɛ ma bo̱th dhɔl ba yɛ nä yɛ lɔw. Raa di wä nɔɔn wä bi lɔw bikɛ wä nä kɛ kuäär kɛ bi. Ɛŋu ci la nɔ rɛy lɔk kä bɛ tekɛ pith ɔ. Wä ram bi lɔw bikɛ wä nä. Bi jiɛɛr wi̱i̱ pan ɣä bi na jɔlɔk ɛn ɣä bi kulɛ kuäär. Ɛ kuäär ni kɛ mi näk na kɛ jɛ bi kulɛ kuäär kɛ jɛ. Bi thil ɔ yiɛɛr ŋa̱c kuäär jäŋ ɛ mi jiök ni ji̱ wä na cie muɔrä. Ɛn kuäär ɛ ɣä ka̱n ɛ ɣä muc bi̱i̱r ɛ pan dɛn tɔ̱ ŋa̱c muc guɔ̱r wɛrɛ bi wä yiëë kɛ naath kä pan kak dee mɛr jiɛn. An dee ta̱a̱ muc guɔ̱r ɛ pan bi wä yiëë Nasir dee mɛr jiɛn dee jiök ŋuak ko̱tɛr ji̱ Nasir. Naŋ ni ɛ Bar Gadhal bä yiëë ji̱ Bar Gadhal mi tɛn i̱ di jiäk ɛ Bar Gadhal. That's it. A cɛ dee jiɛn wa yiëë kɛ ji̱ ciɛn wa tɛr kä mɔ. Kuay wä dä in cieŋ bä waŋ nɛ dhɔr ŋuŋ ɛ dhɔr ŋuŋ dhɔr ŋuŋ wa waŋ nɛ. Bɛ kul wä ni ram mɔ kä mɔ kulɛ ram mi thi gat liw ram mi thi gat bɛ kul waŋ in duel bɛ kul wä ni kä. So dee jiɔni yɛn ɛnɛ ɣän min go̱o̱rä yɛn ji̱ Jubɛ kɔ cɛ jiɛn in ŋuan thiec kɛ loŋ wä mɛ go̱o̱dɛ ɛn tɔaŋ wä mɛ go̱o̱dɛ ɛn tɔaŋ wä mɛ go̱o̱dɛ ɛn tɔaŋ. Min go̱o̱rä go̱o̱rä peace rɛy nuɔrä. Ko̱n wä nuɔrä bikɛ nyuur ba kuakiɛn ba kɛ camɛ kɛn bikɛ nyuur dhɔriɛn ɛ jɛn in go̱o̱rä nɛ jɛ. Cakɛ bi mac ca mɛykiɛn bi mac ca kuakiɛn bi mac cakɛ bi la dhɔl kɛ ba nɛn wi̱i̱ kɛ yɛ wala bianɛ ba wi̱i̱ kɛ yɛ ko̱r. No ca go̱o̱r. Min go̱o̱rä lo̱kä dhɔl. Lo̱kä dhɔl ca ŋu la dhɔl kɛ ran kɛl mi lo̱kä. Cu dhɔl cu inuk nyuur cienu bä nyuur cienä ban gɔw. But ci dee ben cienä bi di ben bi gar wulɛ bä duɔ̱c cienä kä gar kä thim a lel ji̱ kɛn. So dee lan i̱ ji̱ ɣöö yɛn kumɛ ni ti kɔn i̱ yɛn i̱ go̱o̱rɛ ɣöö thiee na ŋu mɛ go̱o̱r ŋuɔ̱ɔ̱c min go̱o̱rɛ kärɔa. Go̱o̱r nɛ peace. Min go̱o̱rɛ kä yɛ go̱o̱r nɛ peace. Cia mɔ banɛ nyuur ti yɛ rɔ jɔw. Na ŋäc di dun ca wä di dun go̱o̱r ba kua̱r kɛ kuany lap kɔn. Mi wiaa kä wä go̱o̱r ba gɔ̱a̱r yɛ wiaa ŋä thiec cäŋ kɛl ɛ gɔ̱a̱r yɛ ni ji̱n ji̱ kum ba bi gɔ̱a̱r yɛn ti go̱o̱r kɔ. Bi nɛ kɛ gɔ̱a̱r yɛ ba gɔ̱a̱r piny ɛ waya mi go̱o̱r ɛ waya mi bɛ gɔ̱a̱r kɛ yɛ bi nɛ mal kɛ yɛ. Bia mɛ kueŋ lät bia mɛ kueŋ lät bia mɛ kueŋ lät bia mɛ kueŋ ba kueŋ yɛ. Cɛ ruac lɔrä nɛ ci ruac nɛ ŋän kɛ wä tëë mi go̱o̱r in low. Ama go̱o̱r kɔ kɔ nuɔrä. Go̱o̱r kɔ wä kɛɛl rɛw diɔ̱k ŋuan. Ti go̱o̱r kɛ nuɔrä ba kuën yɛ. Mi wiaa kɛ wä kueŋ lät. Ma thi kɔn mec kɛlɛ. Mɛ kärɛ kɛ kueŋ lät. Ta̱a̱ na kɛ riɛr riɛr bɛ ji̱th kɔn diaal riɛr. Mani cäŋ ban, mani cäŋ ban dɔŋ, ban dɔŋ mi ko̱r. We not gonna give up. Bia rɔ ti̱i̱. Bia kɛ naŋ cam jiɛckun diaal. Bia kɛ naŋ nɛɛkun diaal in jiɛ bia wä nyuurä kɛ thin ɛ mec kɛlɛ kɛ yɛ naŋ kɛ cam jiɛckun bia kɛ moc wä dhiɛɛrä kɛ Jubɛ ci nɛ dhiɛɛrä kɛ. Naŋ kɛ bia kɛ moc wä dhiɛɛrä bia kɛ cɔl. Cuɔrɛ kul cɔl ama päth ni. No, ci nɛ kɛ go̱o̱r. Cuɔrɛ kɛ kun ɛ bikɛ la ama, bikɛ la liw wä ni ci nɛ kɛ go̱o̱r. Cuɔrɛ kun ɛ ba rɛɛ ruac ci nɛ kɛ go̱o̱r. Kɔn bakɔ nyuur kɛ nyuura. Mä tɛk mä gɔaa man bɛ mar bia ben banɛ jɛ bɛ mar piny garɛ. Ma päth da mi cakɔ nhɔk kɔn bakɔ lar yɛ. Kɔn nuɔrä. Kuɔbɛ ruac ni cɛ ruac ni ja̱a̱ŋ. Ruac ni kɔn nuɔrä. Cɛ ruac ni ji̱ Jubɛ. Ruac ni kɔn nuɔrä. Ma päth da bakɔ kuany lap kɔn. Gattuɔt da ba kuany lap kɔn. Lam da ba kuany lap kɔn. Pi̱i̱kɔ ba kɔ nɔ yiëë lap kɔn. Mä tɛk mä luɔk ni kɔ bia bini banɛ kulɛ banɛ wä bɛ luäk kɛ mɛnɛ banɛ kɔ ruac thin. But we all know that ci nɛ go̱o̱r yɛn nɛ America mɛ muathin ɛ muathin. Ci nɛ rual ci nɛ go̱o̱r. I mark my word, mä wiaa nööŋ ni tɔ̱tɔ̱ nööŋ kɛ ma päth ba ran kuany degree yɛ Kiir, ba ran kuany degree yɛ ŋu, ci kɛ wä wi̱n nɛnɛ. Ci wi̱n nɛnɛ kɔn nuɔrɛ. Ba mɛ na wä thol kɛ ko̱r nɔ. Mɛ gua kɔk, mɛ kua ŋuɛn ŋä yɛnɛ. A mɛ kua kɛ ŋuɛn ŋä yɛnɛ kua kɛ di. Nööŋ la wa nööŋ kɛ wä kɛn ŋuɛn ŋä yɛnɛ. Wä gra la kɔk kɛ cäŋ. Ŋä yɛnɛ. Nɛn dɔw lɔrɔ wä ba dee wä kɔk kɛ ɣɔk ŋä yɛnɛ. Wa kɔk kɛ det kɛn ɣɔk ŋä yɛnɛ. Ca rɔ lɛ bɛ kɔ bia nyin a mac nɔ. Buɔy ni rɛ wä ran kɔan ni yarɛ bɛ rɔ ko buɔy ni rɛ buɔy bɛ naŋ yɛn di ni a kɔn ni tabo takɔ mac. Bia na bɛ bia nyin a bɛ mac. Ca kɔ dee nhɔ yɛ. Te ni ŋuan ti mi go̱rɔ banɛ mi go̱rɔ wä dhɔran bɛ gɔaa banɛ nyuur kɔn nuɔrɛ go̱n nɛ inɛ wä yɛn tɛɛr wä run. Wudɔn jɛrjɛr mi inɛ go̱r. Mark my word, jɛrjɛr mi ci nɛ go̱r. Ban mi wia jɛrjɛr wä go̱r ban te thin mi ni an dɔŋ. Cɛ nɛ ŋɔŋ kɔn a dee an jɛrjɛr. Cɛ nɛ ŋɔŋ kɔn waya mi an ŋɔŋ kɛ jɛrjɛr. Lia kɛɛl ci ra liw kɛ rɛw. Liw kɛ kɛɛl ci liw kɛ rɛw. Whether liw riɛŋ kɛ na yi buɔth ŋul liw. A garara nɔ kɔn waya mi. Liw na ji buɔth kɛ liw riɛŋ ŋul liw. Liw ci gɔar kɛ kiri gɔar ŋul liw. Ti kɛ PhD ŋul liw. Ca cɔl a wudhir ŋul liw. Ka cɔl a wudhir ŋul liw. Cɛ lɔ nɔ liw. Ɛmɛ ca cɔl a wudhir ci bi liw. Cɛ lɔ mi a jakä vice president ci bi liw ŋul liw. Yɛŋ a ji̱n vice president ŋul liw. Ɛ a jakä president ŋul liw. Nɛ president liw kɛ mɛ pa mɛ ci kam president kɛ liw. Na Jafar Mohamed Nimeri, ram ni Jafar Mohamed Nimeri kɛ buɔm. Kä ja ni Jafar Mohamed Nimeri kä liw. Ibrahim Abud kani, ti la kuara wal kä Sudan, wal kani kä. Both diɛw kani kä, ram leny both diɛw. William Nyuon Bac ni kani kä. Cuɔ Dɛŋ ni kani kä. Taŋ kɛ nyɛ kä kɛ liw, ci cäŋ du ben bi wa. Lia yɛŋ a ji̱n kuäär liw. Ci tëë kɛ wä ca wä ŋän kuäär nɔ. Wuni cɔal lɛ Cay Rɛr. Ja tëëkɛ ma te di pa̱ny Cay Rɛr kärɛ mɛ la kuäär mi di̱i̱t mi ba cɔl kä Borlom man kɛ ŋu Cay Rɛr ja tëëkɛ ma te di pa̱ny. 100 and something years ja tëëkɛ. Ja tëëkɛ cɛ wi̱i̱ ma gan gan kɛ. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö tɛth lɔ jɛ patient. Kärɛ la kuäär cɛ kuäär ndɛ naŋ kɛ ŋu ci cuɔ̱ŋ ni kɛ ni bo̱o̱th diɛw ni kɛl. Cɛ län ni kɛ zaman Liŋlith ni teacher. Kɛ tɛ fä ja tëëkɛ ja thi̱n ni gua̱ndi̱t ni Gat Cany ja thi̱n. Gat Cany ja thi̱n ŋut tëëkɛ. Kɛ ɣöö di ala ithɔk lom ru kɛ ɣöö di kɛ ɣöö lom ru kɔn kam jɛ Kuoth kam ŋäc jɛ Kuoth kɛ ɣöö jɛn lɔcɛ kɔcɛ. Ci lɔc di̱t kɛ kuäär. A jɛ nɛn a ŋäc cɛ style kɛ ɣöö ci lɔc di̱t kɛ kuäär thilɛ kuäär mi go̱o̱r go̱o̱r ni peace. Go̱o̱r ni marɛ in nuɔrɛ jɛn go̱o̱r a dasin. Cɛrɛ ni kɛ jɛ rɛɛt cany go̱o̱r ni marɛ in nuɔrɛ. Thilɛ mi go̱o̱r a gɛr wä bi nuɔrɛ bikɛ tɛɛ mal bi na nyuur kɛ mal a jɛn go̱o̱r. Kä jɛ nɛn a den tuaŋ bia gui bia wee bɛ dɔŋ a nɛy bi ŋut dee ta̱a̱ nhiamdun bä wä kac nhiamdun. Bɛ wi̱cu lɛn a thi̱n. I'm telling you, bɛ wi̱cu lɛn a thi̱n. So jɛn dee lar yɛn ɔ. Thank you so much and God bless you.